arkadaşlar. Bugün sizlerle 666 sayısı nasıl toplanır ona bakacağız. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi elimde bir tane bu var. Şurada 3'te 3'ü toplarım. Geri 6'ya basalım. Artı. Sonra bir daha 300 3. Sonra toplayalım. Bakın arkadaş. Ana. Sayılar gitti. Arkadaşlar sayılar gitti. Tamam mı? Ne oldu abi? Tekrardan başlatacağım. Bilmiyorum Alper. 1, 2, 3. 3. Görüyorsunuz arkadaşlar. Topla. Toplayalım. Ne oldu lan? 999 çıkıyor. Abi bir daha yapalım. 3. Artı biz biraz önce denedik. 666 çıktı. Bir daha 3. Arkadaşlar şaka amaçlı değil, gerçekten bu. Topla. 666 demin abi 999 çıktı. 666. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzereyle. Bay bay. Yanımda da Alper vardı. Görüşmek üzere. O da bir şey de söyle. Sen de bir şey söyle Alper. Tamam abi, bak şimdi. Arkadaşlar bu şaka amaçlı değil, gerçekten. Şöyle geç. Canlı yayın Şöyle yapacaktık geç. ama Okula yazıldı yeter ya. zaten. Face'imiz arkadaşlar face'imiz de yoktu.